Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Press. I want to weigh in on the issue of regional groupings that have started springing up in our country. I think that it is important for us to be mindful of detractors and those that want to divide the nation by sponsoring things that today I can call them bygones. And specifically from the Northern Circuit, those that are calling for a meeting of members of the Kola Foundation purportedly to be members. I want to say that when I look at that document that was circulating, it doesn't actually, it doesn't actually speak to development. It is an agenda that is laced with political lenses. But politics yeka yeka yala, trying to divide the nation, calling the members come here. No, we look at the voting pattern. Why are you looking at the voting pattern? That members must start looking at the voting pattern. No, the Chitimukulu's meeting with the Litunga and all that. No, how development is being spread. Let me tell you, mwebale iteyo in that Kola Foundation. Eko tufumine in the past, the Northern Circuit was dominated by my brothers, my elder brothers from Northern Province were in Northern Luapula from the ruling party. Today, when I go to the Northern Province, to Luapula Province, I even start wondering what was happening, because the provinces are so behind, very behind in terms of development. President Hakainde Hichilema visited the Northern Province a year ago when we went to Kusefia Pangwen, and he told them in Lubemba that Ndeikilapa airport, I can't find, I can't be on the airport in the night because this airport is so backwards. And he gave an instruction. He didn't mind whether this is northern, eastern, central, whatever, because he's a president for all Zambians. He just said, this is Zambia, this is northern province, let's have an airstrip here, and we are going to do all airstrips across the country. Lelo, President Hakainde Hichilema's government has brought about enhanced CDF. Every constituency, takuli ati ukunikushani, ukunikuisa, all the constituencies are receiving CDF in equal measure. And development is being spread right across the country. There is no discrimination at all. So if you are kwambo kula itama regional grouping that Kola Foundation, Twikale, muloleshe pama voting patterns, what about voting patterns? The UPND government and the New Dawn government is saying we reunite the country. President Hakainde Hichilema won in Luapula province, he won in Copperbelt, he won in Lusaka. The UPND government vote was countrywide. The representation is from all regions. When you look at our cabinet today, all regions in the cabinet are represented. So muyambo kubula in the name of regional groupings, mwambi okupango tubungwe. Kanshi na mkwata agenda ya ma politics, awe feta tuamisapote. So file keni ifyo imoka tushinga ni babu alianga ni bakampanda bo babulile iyo regional grouping bambili okupanga. No, stop it. Kuno ku ministry kumwandi, ifyo mulelanda ati no arbitrary arrests, firing of people. Here at the Ministry of Mines, when I was appointed as minister, by the way, I'm from the Northern Province, when Nekabusweine, when I was appointed as minister, I had a PS from Western Province. He was dropped by the president. The next PS I had was from Southern Province. He was dropped. Why didn't we cry foul? Olo umuntu nga nalufyanya nangu naiba nangu napanga imilandu, when you commit a crime, it is not about which name you have. Nomba echalo nga chabe ifyo, ninshi kuchita shani ati pantu uyu wakuli iyi region, nangu aiba, nangu alufyanya, nangu nakwata emilandu, tatufwile twamukaka, ninshi chaba tribal. Kanshi seni twisale fye ama prison, twisale na bapolisi babileke okubako na law tuifunyeko, because we cannot only say kano fyo baikata wakuli iyi region, ninshi tachili tribal. No, umuntu nga nalufyanya, let them answer to the law, whether nine Kabuswe, nine Mudenda, nine Sichinga, bonse fye we must answer to the law, and that is not being tribal. Na imwe ba members of the press, you need to help us to stop these people who are bringing regionalism. Kuno ku Ministry of Mines, mukeseko mumone ife twasankana kuno kwine. Kuno twalisankana, secretary wandi wa ku Eastern, ninkwata aba ku Southern abo balebombera, ninkwata aba ku East bakwakwa pusana, ba Northern ma directors, they are mixed. So lekeni ifyo imwe ati bakola foundation. Actually, abafwile okulatwita okwo ku Bubemba, ku Northern Security, abafwile okulatwita ni bachiti mukulu, eba paramount chief of the Bemba people. Olwo bachiti mukulu tababa tribal. So ifyo muleleta fyonse ifyo ati can we discuss development, nga nali umfa ati kola foundation ilefo okuchita discuss so that we appeal that development be spread. Olo ichingawama kuma foundation ayene kulachita nga mwamona kuli ulufyengo, kuli ulu lubali mwalandila kwaba nini, nochimwe mweka mwayikalila muleyumfisha bwino with an agenda that is all political. That agenda by kola ma politics yalya, it's like it's a political party meeting. It's not a meeting of Kola Foundation. So whoever is using you, balobeli auma, because this is a brought-in debt. It is not going to work. It is not going to, we are not going to tolerate division in this country. This country must unite with one voice. And the UPND government is saying as such. Ine pano nekabuso, na ku Northern bali mpele ekifulo bakateka, ikyakumona pa bunongi bwakyalo kupitira mu migodi. Chifulo chaba important. So we cannot say no being regional, arbitrary arrest, ati baleikata fyaba ku Northern. Awe fyabufifyo. Let us not simplify these matters, otherwise ichalo chalaonaika. We cannot be having people ati yo pantu wakusha ntu mwikata abantu balanda tribe. Nangu nine Kabuswe nindufyanya kuntenu napo pachipona nga nalufyanya ninjiba nangu ninchita chinshi, tekwisha okweba omuntu ati yo ekyo kyakitikira filya pantu wawoku. Awe, we must not tolerate that as Zambians. Let us unite. Let us engage each other with ideas. In government must be taught this is a democracy. Opo twaluba twalanshanya notukufibika muri ifi ati yobo baleikata fi bonse bakushana. Awe, that is not true. Iyo tuloleshe voting pattern. Awe, voting pattern yachita chinshi. Let us just unite this country. Olo ine ndefu nimpapa sana ifyo twalepitamo mu opposition days, mwalikwiza imwe bakola foundation ilyo abantu bali bashuta chishute shute, akainde bamupepeka pamulu wa Sun FM pamutenge na bamwimina bampusa ama bullet kuchingola. Mwalikwisa imwe bakola foundation? Ninshita mwalelandila ilyo kwalechitika efintu fyakweba ati abantu ba media babene balenchita kava kwale wokubapepeka okubapuma, ninshita twalelandila. Lero lo twise twime. Awe, Iyo yena tayabombeyo. That division, you want to bring it, it's not going to work. This country is united under the leadership of President Hakainde Hichilema. We are united, we are moving forward, we are focused to bring development. We don't own the monopoly of wisdom. We are ready to be advised by the church. We are ready to be advised by the chiefs. We are working with chiefs. We are working with everyone as a government. We are not going to allow people to bring regional groupings that will just divide this country. Tatulefwa tube divided. Twaliupana kale Mulozi no Mubemba Mutonga no wakuchipata baliupana ba fyonse fyalisankana chino chalo. Don't start dividing us. Lomba abana muleba ati bakolalanda chani mumayanda baliupana from different regions. Can we stop this? Imwati Bakola Foundation. That one is a brought in date. Twachilanda nokuchipepera tulechipepera chibongo soketa kuliko chile yecho. It's not going to go anywhere. It's a brought in date. Thank you very much. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go.